구독과 좋아요 부탁드립니다. Please subscribe and like. 시인의 말이 마음을 감동시켰습니다. The poet's words touched hearts. The poet's words touched hearts. 그녀는 시를 다른 이들과 공유했습니다. She shared her poetry with others. She shared her poetry with others. 꽃잎이 꽃에서 떨어졌습니다. The petal fell from the flower. The petal fell from the flower. 시인의 구절은 감정을 불러일으켰습니다. The poet's verses stirred emotions. The poet's verses stirred emotions. 일상의 순간들이 그녀의 시에 영감을 주었습니다. Everyday moments inspired her poetry. Everyday moments inspired her poetry. 그녀는 꽃잎을 집어들고 미소 지었습니다. She picked up a petal and smiled. She picked up a petal and smiled. 자연과 인간의 경험이 그녀의 시를 채웠습니다. Nature and human experiences filled her poems. Nature and human experiences filled her poems. 그녀는 항상 노트북을 가지고 다녔습니다. She always carried a notebook. She always carried a notebook. 그의 시는 희망을 이야기했습니다. His poems spoke of hope. His poems spoke of hope. 전 세계 독자들은 그녀의 작품을 사랑했습니다. Readers around the world loved her work. Readers around the world loved her work. 꽃잎이 바람에 흩날렸습니다. Petals fluttered in the wind. Petals fluttered in the wind. 꽃잎의 색은 시간이 지남에 따라 바래었습니다. The petals' colors faded over time. The petals' colors faded over time. 그는 손에 꽃잎 하나를 들고 있었습니다. He held a single petal in his hand. He held a single petal in his hand. 꽃잎이 결혼식장을 장식했습니다. Petals adorned the wedding aisle. Petals adorned the wedding aisle. 바람이 꽃잎을 부드럽게 흔들었습니다. The wind gently swayed the petals. The wind gently swayed the petals. 모든 도전 속에 성공의 기회가 있습니다. In every challenge lies a chance for success. In every challenge lies a chance for success. 작은 기회 한 번으로 큰 변화를 일으킬 수 있습니다. One small chance can ignite a big change. One small chance can ignite a big change. 모든 위험은 성장의 기회입니다. Every risk is a chance for growth. Every risk is a chance for growth. 변화를 가져올 기회를 잡으십시오. Seize the chance to make a difference. Seize the chance to make a difference. 때론 당신에게 필요한 건 기회뿐입니다. Sometimes, all you need is a chance. Sometimes, all you need is a chance. 기회는 행동하는 사람에게 유리합니다. Chance favors those who take action. Chance favors those who take action. 인생은 기회로 가득 차 있습니다. Life is full of chances. Life is full of chances. 머리가 복잡해요. My mind is racing. My mind is racing. 난 항상 그녀를 생각해요. She's always on my mind. She's always on my mind. 명상으로 마음을 가라앉혀 보세요. Quiet your mind with meditation. Quiet your mind with meditation. 독서로 마음을 넓혀 보세요. Expand your mind with reading. Expand your mind with reading. 의사소통은 마음을 이어줍니다. Communication bridges minds. Communication bridges minds. 마음을 비우고 스트레스를 줄여보세요. Clear your mind, reduce stress. Clear your mind, reduce stress. 음악은 마음을 진정시켜줍니다. Music soothes the mind. Music soothes the mind. 건강한 몸, 건강한 마음. Healthy body, healthy mind. Healthy body, healthy mind.
기후 변화는 지구의 미래를 위협합니다. Climate change threatens our planet's future. Climate change threatens our planet's future. 열대 지역은 따뜻한 기후를 갖고 있습니다. Tropical regions have warm climates. Tropical regions have warm climates. 극한의 날씨는 기후 변동과 관련이 있습니다. Extreme weather is linked to climate shifts. Extreme weather is linked to climate shifts. 재생 가능 에너지는 기후 문제에 대처합니다. Renewable energy combats climate challenges. Renewable energy combats climate challenges. 기후 변화에 적응하는 것은 매우 중요합니다. Adaptation is vital for changing climates. Adaptation is vital for changing climates. 북극의 온난화는 생태계에 영향을 미칩니다. Arctic warming affects ecosystems. Arctic warming affects ecosystems. 기후는 농업과 식량에 영향을 줍니다. Climate impacts agriculture and food. Climate impacts agriculture and food. 정책은 기후 조치를 결정짓습니다. Policies shape climate action. Policies shape climate action. 교육은 기후 인식을 높입니다. Education raises climate awareness. Education raises climate awareness. 우리 동네는 평화롭고 안전합니다. My suburb is peaceful and safe. My suburb is peaceful and safe. 그녀의 목소리는 듣는 이들을 매혹시켰습니다. Her voice mesmerized all who heard it. Her voice mesmerized all who heard it. 그는 자신 있게 말했습니다. He spoke with confidence. He spoke with confidence. 그의 목소리는 안정적이었습니다. His voice was steady. His voice was steady. 가수의 목소리는 관객들을 매혹시켰습니다. The singer's voice enchanted the crowd. The singer's voice enchanted the crowd. 그의 목소리는 깊은 감정을 담고 있었습니다. His voice carried deep emotions. His voice carried deep emotions. 그들의 목소리가 완벽한 조화를 이루었습니다. Their voices harmonized in perfect unity. Their voices harmonized in perfect unity. 속삭이듯 그녀의 목소리는 많은 것을 전달했습니다. With a whisper, her voice conveyed volumes. With a whisper, her voice conveyed volumes. 그녀의 목소리는 차분함을 주었습니다. Her voice provided a sense of calm. Her voice provided a sense of calm. 그의 목소리가 텅 빈 방 안에서 울렸습니다. His voice echoed in the empty room. His voice echoed in the empty room. 그녀는 역경 속에서 자신의 목소리를 찾았습니다. She found her voice in moments of adversity. She found her voice in moments of adversity. 계곡은 눈으로 덮여 있었습니다. The valley was blanketed in snow. The valley was blanketed in snow. 아침 햇살에 계곡이 반짝였습니다. The valley sparkled in the morning light. The valley sparkled in the morning light. 계곡의 절벽을 따라 강이 흐릅니다. A river flowed along the cliffs of the valley. A river flowed along the cliffs of the valley. 우리는 계곡에서 숨겨진 길을 발견했습니다. We found a hidden path in the valley. We found a hidden path in the valley. 새벽 안개가 계곡을 뒤덮었습니다. Mist covered the valley at dawn. Mist covered the valley at dawn. 밤이 되면 계곡에 적막이 가득했습니다. Silence filled the valley at night. Silence filled the valley at night. 야생 동물의 울음소리가 계곡에 울려 퍼졌습니다. Wildlife calls echoed through the valley. Wildlife calls echoed through the valley. 계곡에서 길을 잃은 그녀는 방황했습니다. Lost in the valley, she wandered. Lost in the valley, she wandered. 그 계곡의 아름다움이 그를 놀라게 했어요. The beauty of the valley amazed him.
The beauty of the valley amazed him. 부드러운 바람이 계곡을 스쳤습니다. A soft breeze brushed through the valley. A soft breeze brushed through the valley. 하늘에서 깃털이 떨어졌습니다. The feather fell from the sky. The feather fell from the sky. 그녀는 모자에서 깃털을 발견했어요. She found a feather in her hat. She found a feather in her hat. 새들은 날기 위해 깃털을 사용합니다. Birds use feathers to fly. Birds use feathers to fly. 베개 속은 깃털로 가득 찼습니다. The pillow was filled with feathers. The pillow was filled with feathers. 그는 취미로 깃털을 모았습니다. He collected feathers as a hobby. He collected feathers as a hobby. 깃털이 바람에 부드럽게 떠다녔습니다. The feather floated gently in the breeze. The feather floated gently in the breeze. 그녀는 머리에 깃털을 달고 있었어요. She wore a feather in her hair. She wore a feather in her hair. 깃털은 부드럽고 가볍습니다. Feathers are soft and light. Feathers are soft and light. 그는 깃털로 친구를 간지럽혔습니다. He tickled his friend with a feather. He tickled his friend with a feather. 고양이는 깃털 장난감을 가지고 놀았습니다. The cat played with a feather toy. The cat played with a feather toy. 그녀는 아마추어로서 재미로 그림을 그립니다. She paints for fun as an amateur. She paints for fun as an amateur. 그의 형은 아마추어 사진작가입니다. His brother is an amateur photographer. His brother is an amateur photographer. 저는 아마추어 바둑 1단입니다. I'm a first-level amateur Go player. I'm a first-level amateur Go player. 그는 아마추어 기타 연주자입니다. He strums the guitar as an amateur. He strums the guitar as an amateur. 그녀의 영어 실력은 아마추어 수준입니다. Her English is on the level of an amateur. Her English is on the level of an amateur. 그는 아마추어에 지나지 않았습니다. He was just an amateur. He was just an amateur. 그는 아마추어 골퍼이지만 게임을 즐깁니다. He is an amateur golfer, but he enjoys the game. He is an amateur golfer, but he enjoys the game. 프로는 아마추어를 완벽하게 압도했습니다. The pro hits the amateur all over the shop. The pro hits the amateur all over the shop. 그의 연주 실력은 아마추어를 능가합니다. His playing skills are beyond those of an amateur. His playing skills are beyond those of an amateur. 순수 아마추어라면 누구나 참여 가능합니다. Any genuine amateurs are eligible to participate. Any genuine amateurs are eligible to participate. 우리나라는 강하고 단결되어 있습니다. Our nation is strong and united. Our nation is strong and united. 국가는 다양성을 존중합니다. The nation celebrates diversity. The nation celebrates diversity. 교육은 국가 전체에 도움이 됩니다. Education benefits the entire nation. Education benefits the entire nation. 국가 경제가 개선되고 있습니다. The nation's economy is improving. The nation's economy is improving. 시민들은 조국을 사랑합니다. Citizens love their nation. Citizens love their nation. 국가는 함께 도전에 맞섭니다. The nation faces challenges together. The nation faces challenges together. 우리나라는 자유를 소중히 여깁니다. Our nation values freedom. Our nation values freedom. 국민들은 국가의 목표를 지지합니다. People support the nation's goals. People support the nation's goals. 우리나라의 문화는 활기찹니다. The nation's culture is vibrant.
The nation's culture is vibrant. 우리나라는 혁신을 바탕으로 번창합니다. Our nation thrives on innovation. Our nation thrives on innovation. 나는 퍼즐을 좋아해요. I like puzzles. I like puzzles. 퍼즐이 어려워요. The puzzle is hard. The puzzle is hard. 그는 퍼즐을 빨리 풀었어요. He solved the puzzle quickly. He solved the puzzle quickly. 그녀는 퍼즐 조각을 찾았습니다. She found a puzzle piece. She found a puzzle piece. 함께 퍼즐을 맞추겠습니다. Let's do the puzzle together. Let's do the puzzle together. 우리는 퍼즐을 완성했어요. We finished the puzzle. We finished the puzzle. 퍼즐은 재미있어요. The puzzle is fun. The puzzle is fun. 그는 퍼즐을 샀어요. He bought a puzzle. He bought a puzzle. 그들은 퍼즐을 즐겨요. They enjoy puzzles. They enjoy puzzles. 그녀는 퍼즐을 만들었어요. She made a puzzle. She made a puzzle. 이 수수께끼를 풀 수 있을까요? Can you solve this riddle? Can you solve this riddle? 아이들은 수수께끼를 내는 것을 좋아합니다. The kids love to tell riddles. The kids love to tell riddles. 수수께끼는 생각하게 만듭니다. Riddles make you think. Riddles make you think. 이 수수께끼는 까다롭습니다. This riddle is tricky. This riddle is tricky. 내가 수수께끼를 하나 알려줄게요. Let me tell you a riddle. Let me tell you a riddle. 그 수수께끼는 모두를 당황하게 만들었어요. The riddle stumped everyone. The riddle stumped everyone. 저는 수수께끼 푸는 걸 즐겨해요. I enjoy solving riddles. I enjoy solving riddles. 어떤 좋은 수수께끼가 있나요? Do you have any good riddles? Do you have any good riddles? 그 수수께끼는 너무 쉬워요. That riddle is too easy. That riddle is too easy. 수수께끼의 답은 열쇠입니다. The answer to the riddle is a key. The answer to the riddle is a key. 뒷문이 잠겨 있었습니다. The rear door was locked. The rear door was locked. 그녀는 뒷좌석에 앉았습니다. She sat in the rear seat. She sat in the rear seat. 나는 후사경을 힐끗 보았습니다. I glanced at the rearview mirror. I glanced at the rear view mirror. 뒷타이어에 바람을 넣어야 해요. The rear tire needs air. The rear tire needs air. 뒷마당은 작습니다. The rear garden is small. The rear garden is small. 뒷창문이 열려 있었어요. The rear window was open. The rear window was open. 그들은 뒤쪽으로 들어갔어요. They entered through the rear. They entered through the rear. 뒤 범퍼가 찌그러졌습니다. The rear bumper was dented. The rear bumper was dented. 집 뒤쪽이 어둡습니다. The rear of the house is dark. The rear of the house is dark. 뒤 출입구가 막혀 있습니다. The rear exit is blocked. The rear exit is blocked. 전사들은 전투에서 용감하게 싸웠습니다. Warriors fought bravely in the battle. Warriors fought bravely in the battle. 치열한 전투 끝에 승리를 거뒀습니다. Victory followed a fierce battle. Victory followed a fierce battle. 전투는 몇 시간 동안 계속되었습니다. The battle lasted hours. The battle lasted hours. 전투의 대가로 상처가 남았습니다.
Scars were left as a toll of the battle. Scars were left as a toll of the battle. 패배 속에서도 용기가 승리했습니다. Even in defeat, bravery prevailed. Even in defeat, bravery prevailed. 내일 세탁을 할 거예요. I'll do the laundry tomorrow. I'll do the laundry tomorrow. 세제는 꼭 챙기세요. Don't forget the laundry detergent. Don't forget the laundry detergent. 빨래가 다시 쌓이고 있어요. The laundry's piling up again. The laundry's piling up again. 세탁을 도와주실 수 있나요? Can you help me do the laundry? Can you help me do the laundry? 그녀는 빨래를 정돈되게 접었어요. She folded the laundry in an orderly way. She folded the laundry in an orderly way. 빨래가 아직 젖어 있어요. The laundry's still wet. The laundry's still wet. 빨래를 분류할 시간이에요. Time to sort the laundry. Time to sort the laundry. 세탁실이 붐비고 있어요. The laundry room's busy. The laundry room's busy. 빨래하는 게 싫어요. I hate doing laundry. I hate doing laundry. 그들은 지난주에 새로운 샤워헤드를 설치했어요. They installed a new shower head last week. They installed a new shower head last week. 저 지금 샤워할 거예요. I'm going to take a shower now. I'm going to take a shower now. 샤워를 하셔도 됩니다. You can use the shower. You can use the shower. 나는 아침에 잠깐 샤워하는 것을 즐깁니다. I enjoy a quick shower in the morning. I enjoy a quick shower in the morning. 그녀는 샤워실에 샴푸를 두고 갔어요. She forgot her shampoo in the shower. She forgot her shampoo in the shower. 샤워실 사용 후 청소해 주실 수 있나요? Can you clean after using the shower room? Can you clean after using the shower room? 갤러리에는 다양한 예술 작품들이 전시되어 있습니다. Gallery displayed diverse artworks. Gallery displayed diverse artworks. 관람객들은 현대적인 작품들에 감탄했습니다. Visitors admired contemporary pieces. Visitors admired contemporary pieces. 새 갤러리가 사람들의 관심을 끌었습니다. The new gallery attracted attention. The new gallery attracted attention. 갤러리는 풍경화를 전시했습니다. Gallery showcased landscapes. Gallery showcased landscapes. 수집가들이 희귀 작품을 찾았습니다. Collectors sought rare pieces. Collectors sought rare pieces. 내일 손님이 도착합니다. Our guest arrives tomorrow. Our guest arrives tomorrow. 손님 방을 깨끗하게 유지하세요. Keep the guest room clean. Keep the guest room clean. 손님은 식사를 맛있게 잘 먹었습니다. Our guest enjoyed the meal. Our guest enjoyed the meal. 손님으로서 환영받는 기분이었습니다. I felt welcomed as a guest. I felt welcomed as a guest. 호텔은 손님을 위해 편의 시설을 제공합니다. The hotel provides amenities for its guests. The hotel provides amenities for its guests. 손님 명단이 필요하세요. Need a guest list? Need a guest list? 초청 연사는 청중을 감동시켰습니다. The guest speaker wowed the audience. The guest speaker wowed the audience. 그들의 파티는 손님들에게 인기가 많습니다. Their parties are guest favorites. Their parties are guest favorites. 그 식당은 손님을 잘 대접합니다. The restaurant serves guests well. The restaurant serves guests well. 귀빈이 곧 도착합니다. The guest of honor arrives soon. The guest of honor arrives soon.
방문객이 늦게 도착했습니다. The visitor arrived late. The visitor arrived late. 방문객을 친근하게 환영했습니다. A friendly welcome awaited the visitor. A friendly welcome awaited the visitor. 그들은 도시의 명소를 탐험했습니다. They explored the city's landmarks. They explored the city's landmarks. 방문객은 자연의 아름다움에 감탄했습니다. The visitor was amazed by the beauty of nature. The visitor was amazed by the beauty of nature. 보안 요원이 방문객의 여권을 확인했습니다. Security checked the visitor's passport. Security checked the visitor's passport. 그들의 질문은 인상 깊었습니다. Their questions impressed. Their questions impressed. 환대에 대한 감사를 표현했습니다. Gratitude was expressed for hospitality. Gratitude was expressed for hospitality. 그녀는 도시를 쉽게 돌아다녔습니다. She navigated the city easily. She navigated the city easily. 대중교통이 인상적이었습니다. Public transportation impressed. Public transportation impressed. 그들은 현지 음식을 기대했습니다. They anticipated local cuisine. They anticipated local cuisine. 휴대폰 충전기가 작동하지 않습니다. My phone charger isn't working. My phone charger isn't working. 사무실 인터넷이 끊겼어요. The office internet is down. The office internet is down. 자동차 엔진에 문제가 있어요. There's an issue with the car engine. There's an issue with the car engine. 이 수학 문제를 도와줄 수 있나요? Can you help with this math? Can you help with this math? 수도꼭지에서 물이 새고 있습니다. The faucet is leaking. The faucet is leaking. 항공편 예약에 문제가 있었어요. I had a problem with my flight reservation. I had a problem with my flight reservation. 프린터 용지가 다 떨어졌어요. I ran out of paper for the printer. I ran out of paper for the printer. 직장 구하는 게 어려워요. It's hard to get a job. It's hard to get a job. 폭풍 중에 전기가 나갔어요. The power went out during the storm. The power went out during the storm. 깨진 창문 수리가 필요해요. The broken window needs fixing. The broken window needs fixing. 보석상은 다이아몬드 하나하나를 검사했습니다. The jeweler inspected each diamond. The jeweler inspected each diamond. 보석함은 반짝이는 보석들로 가득 찼어요. The jewelry box was filled with sparkling jewels. The jewelry box was filled with sparkling jewels. 산봉우리가 보석처럼 빛나고 있었어요. The mountain peak gleamed like a jewel. The mountain peak gleamed like a jewel. 박물관에서 보석으로 장식된 왕관을 전시했어요. The museum displayed a jewel-encrusted crown. The museum displayed a jewel-encrusted crown. 그의 눈동자가 보석처럼 빛났어요. His eyes shone like jewels. His eyes shone like jewels. 나는 자전거를 차고에 넣었어요. I put my bike in the garage. I put my bike in the garage. 차는 차고에 주차되어 있어요. The car is parked in the garage. The car is parked in the garage. 우리는 차고에 도구를 보관해요. We store tools in the garage. We store tools in the garage. 그녀는 오늘 차고를 정리하고 있어요. She's organizing the garage today. She's organizing the garage today. 차고 문이 다시 막혔어요. The garage door is stuck again. The garage door is stuck again. 차고 문을 여는 장치 있나요? Do you have a garage opener? Do you have a garage opener?
차고 청소가 필요해요. Our garage needs cleaning. Our garage needs cleaning. 차고에서 뭘 좀 가져올게요. I'll grab something from the garage. I'll grab something from the garage. 차고 표시등이 깜빡거려요. The garage light is flickering. The garage light is flickering. 그는 차고에서 자전거를 수리하고 있어요. He's fixing his bike in the garage. He's fixing his bike in the garage. 이건 당신의 잘못이 아닙니다. It's not your fault. It's not your fault. 문제는 시스템에 있습니다. The fault lies with the system. The fault lies with the system. 그녀를 탓하지 마세요. Don't blame her. Don't blame her. 그건 그녀 잘못이 아닙니다. It's not her fault. It's not her fault. 회의에 불참한 것은 그의 잘못입니다. It's his fault for missing the meeting. It's his fault for missing the meeting. 기계에 결함이 있어요. There's a fault in the machine. There's a fault in the machine. 고장으로 인해 정전이 발생했어요. The fault caused the outage. The fault caused the outage. 결함으로 인해 사고가 발생할 수 있습니다. Accidents can happen due to a fault. Accidents can happen due to a fault. 누구의 잘못도 아니에요. It's nobody's fault. It's nobody's fault. 그녀는 자신의 잘못을 인정했어요. She admitted her fault. She admitted her fault. 잘못이 오해를 불러일으켰습니다. The fault led to misunderstandings. The fault led to misunderstandings. 고치기 전에 결함을 확인해야 합니다. Identify the fault before fixing it. Identify the fault before fixing it. 그녀는 어둠 속에서 랜턴을 들고 다녔습니다. She carried a lantern through the dark. She carried a lantern through the dark. 랜턴이 은은하게 깜빡였습니다. The lantern flickered softly. The lantern flickered softly. 등불이 길을 밝혀주었습니다. Lanterns lit the path. Lanterns lit the path. 그는 현관에 랜턴을 걸었습니다. He hung the lantern on the porch. He hung the lantern on the porch. 우리는 랜턴 옆에 앉았습니다. We sat by the lantern. We sat by the lantern. 배 위에서 등불이 흔들렸습니다. The lantern swayed on the boat. The lantern swayed on the boat. 랜턴의 불빛이 춤을 췄습니다. The lantern's light danced. The lantern's light danced. 그녀는 탁자 위에 랜턴을 올려놓았습니다. She placed the lantern on the table. She placed the lantern on the table. 우리는 한국으로 상품을 수입합니다. We import goods to Korea. We import goods to Korea. 그들은 효율성을 위해 기술을 수입합니다. They import technology for efficiency. They import technology for efficiency. 지역 상점들은 수입품과 경쟁합니다. Local shops compete with imports. Local shops compete with imports. 수입 규정은 국가마다 다릅니다. Import rules differ by country. Import rules differ by country. 새로운 조치가 동물 수입을 통제합니다. New measures control animal imports. New measures control animal imports. 관세를 위해 수입 서류를 확인하세요. Check import papers for customs. Check import papers for customs. 수입으로 무역 격차가 커졌습니다. Imports raised the trade gap. Imports raised the trade gap. 사람들은 수입품보다 지역 상품을 선호합니다. People like local goods over imports. People like local goods over imports. 관세는 지역 산업을 보호합니다.
Tariffs protect local industries. Tariffs protect local industries. 수입 와인이 인기가 있습니다. Imported wines are popular. Imported wines are popular. 그는 해를 가리기 위해 모자를 기울였습니다. He tilted his hat to block the sun. He tilted his hat to block the sun. 고양이는 새로운 장소에서 지켜봤습니다. The cat watched from a new spot. The cat watched from a new spot. 그녀는 더 나은 시야를 위해 몸을 기울였습니다. She leaned over for a better view. She leaned over for a better view. 선생님은 다른 방법으로 설명하셨습니다. The teacher explained differently. The teacher explained differently. 등산객은 높은 전망을 즐겼습니다. The hiker enjoyed the high view. The hiker enjoyed the high view. 그는 스포트라이트의 밝기를 조절했습니다. He adjusted the brightness of the spotlight. He adjusted the brightness of the spotlight. 요리사는 야채를 정확하게 썰었습니다. The chef sliced veggies precisely. The chef sliced veggies precisely. 그녀는 고개를 기울여 생각했습니다. She tilted her head to think. She tilted her head to think. 위성은 사방에서 사진을 찍었습니다. The satellite took pictures from all sides. The satellite took pictures from all sides. 그 선수는 슛의 각도를 조절했습니다. The athlete adjusted the angle of her shot. The athlete adjusted the angle of her shot. 그녀의 신발은 드레스와 잘 어울립니다. Her shoes match her dress. Her shoes match her dress. 정장에 어울리는 넥타이를 찾아보세요. Find a tie to match the suit. Find a tie to match the suit. 그들의 성격이 맞지 않습니다. Their personalities don't match. Their personalities don't match. 음식 맛이 잘 어울려야 합니다. The flavors should go well together. The flavors should go well together. 파란색 줄무늬가 있는 셔츠입니다. The shirt has a blue stripe. The shirt has a blue stripe. 날씨가 일기예보와 일치했으면 좋겠습니다. I hope the weather matches the forecast. I hope the weather matches the forecast. 그의 행동이 그의 말과 맞지 않습니다. His actions don't match his words. His actions don't match his words. 커튼이 벽지와 어울리지 않습니다. The curtains don't match the wallpaper. The curtains don't match the wallpaper. 인테리어에 어울리는 페인트 색상을 찾아보세요. Find a paint color to match the decor. Find a paint color to match the decor. 증거는 우리의 의심과 일치합니다. The evidence matches our suspicions. The evidence matches our suspicions. 줄무늬가 있는 러그가 좋아요. I like the rug with the striped pattern. I like the rug with the stripe pattern. 그는 줄무늬가 하나 있는 양말을 신어요. He wears socks with a single stripe. He wears socks with a single stripe. 고양이의 꼬리에 줄무늬가 있어요. The cat has a stripe on its tail. The cat has a stripe on its tail. 그녀는 벽에 얇은 줄을 그렸어요. She painted a thin stripe on the wall. She painted a thin stripe on the wall. 사탕 지팡이에는 빨간색과 흰색 줄무늬가 있어요. The candy cane has red and white stripes. The candy cane has red and white stripes. 깃발 아래쪽에 빨간 줄무늬가 있어요. The flag has a red stripe at the bottom. The flag has a red stripe at the bottom. 도로 중앙에 노란색 선이 있어요. The road has yellow center stripes. The road has yellow center stripes. 그는 마커로 직선줄을 그렸어요. He drew a straight stripe with a marker. He drew a straight stripe with a marker. 그녀의 노트북 커버에 분홍색 줄이 있어요.
Her notebook has a pink stripe on the cover. Her notebook has a pink stripe on the cover. 맥박이 빠르게 뛰는 게 느껴져요. I feel my pulse racing. I feel my pulse racing. 그녀의 맥박은 강합니다. Her pulse is strong. Her pulse is strong. 그는 흥분으로 맥박이 빨라졌습니다. His pulse quickened with excitement. His pulse quickened with excitement. 도시는 하루 종일 분주하게 움직였습니다. The city's pulse was bustling all day. The city's pulse was bustling all day. 심장 박동수를 확인하기 위해 맥박을 확인합니다. Check your pulse for heart rate. Check your pulse for heart rate. 방 안에는 흥분이 팽팽하게 흐르고 있어요. Excitement pulses through the room. Excitement pulses through the room. 비로 인해 도시가 홍수로 침수되었습니다. Rain caused a flood in the city. Rain caused a flood in the city. 홍수로 인해 집들이 피해를 입었습니다. Homes were damaged by the flood. Homes were damaged by the flood. 홍수 이후 복구 작업이 신속하게 시작되었습니다. Recovery efforts began quickly after the flood. Recovery efforts began quickly after the flood. 홍수 이후 자원봉사자들이 청소를 도왔습니다. Volunteers helped clean up after the flood. Volunteers helped clean up after the flood. 홍수주의보가 발령되었습니다. Flood warnings were issued. Flood warnings were issued. 강가 근처에서 차들이 물에 잠겼습니다. Cars were submerged near the river. Cars were submerged near the river. 방벽이 마을을 보호했습니다. A barrier protected the town. A barrier protected the town. 폭우가 지나면서 급격한 홍수가 발생했습니다. Flash flooding followed the storm. Flash flooding followed the storm. 다리와 도로가 떠내려갔습니다. Bridges and roads washed away. Bridges and roads washed away. 이 지역은 홍수에 취약합니다. This area is vulnerable to floods. This area is vulnerable to floods. 나는 덤불 속에서 토끼를 보았습니다. I saw a rabbit in the bush. I saw a rabbit in the bush. 그녀는 덤불을 손질했습니다. She trimmed the bush. She trimmed the bush. 우리 집 근처에 덤불이 있습니다. There's a bush near my house. There's a bush near my house. 새가 덤불에서 날아갔습니다. A bird flew out of the bush. A bird flew out of the bush. 그는 덤불 뒤에 숨었습니다. He hid behind the bush. He hid behind the bush. 우리는 새로운 덤불을 심었습니다. We planted a new bush. We planted a new bush. 덤불이 바람에 흔들렸습니다. The bush shook in the wind. The bush shook in the wind. 그들은 덤불 아래에 앉았습니다. They sat under a bush. They sat under a bush. 고양이는 덤불 아래에서 잠을 잤습니다. A cat slept under the bush. A cat slept under the bush. 나는 어제 덤불에 물을 주었습니다. I watered the bush yesterday. I watered the bush yesterday. 나뭇가지에서 새 둥지를 발견했어요. I found a bird's nest on the tree branch. I found a bird's nest on the tree branch. 우리 회사는 시내에 새로운 지점을 열 것입니다. Our company will open a new branch downtown. Our company will open a new branch downtown. 그녀는 요리 스타일을 다양화하는 것을 좋아합니다. She likes to branch out in her cooking styles. She likes to branch out in her cooking styles. 바람이 나뭇가지를 부러뜨렸어요. The wind broke a branch off the tree. The wind broke a branch off the tree. 그는 학교에서 과학의 여러 분야를 공부했습니다.
He studied different branches of science at school. He studied different branches of science at school. 그는 다른 지점을 개설하여 사업을 확장했습니다. He expanded his business by opening another branch. He expanded his business by opening another branch. 이 길은 왼쪽으로 갈라집니다. This road branches off to the left. This road branches off to the left. 그들은 아시아에 진출할 계획입니다. They are planning to branch out into Asia. They are planning to branch out into Asia. 겨울에 눈이 나뭇가지를 덮었습니다. Snow covered the branches in winter. Snow covered the branches in winter. 도서관 지점은 오늘 문을 닫았습니다. The library branch is closed today. The library branch is closed today. 그는 나의 영웅입니다. He is my hero. He is my hero. 그녀는 영웅이 되었습니다. She became a hero. She became a hero. 고양이를 구해 영웅이 되었습니다. He became a hero by rescuing a cat. He became a hero by rescuing a cat. 소녀는 영웅이 되고 싶어 합니다. The boy wants to be a hero. The boy wants to be a hero. 그들은 자신의 영웅을 응원했습니다. They cheered for their hero. They cheered for their hero. 모든 이야기에는 영웅이 필요합니다. Every story needs a hero. Every story needs a hero. 영웅은 용감하게 싸웠습니다. The hero fought bravely. The hero fought bravely. 여기에는 영웅이 필요합니다. We need a hero here. We need a hero here. 영웅은 망토를 입었습니다. The hero wore a cape. The hero wore a cape. 그녀는 영웅에 관한 책을 읽었습니다. She read a book about a hero. She read a book about a hero. 이것은 정확히 내가 생각하는 낙원이 아니에요. This isn't exactly my idea of heaven. This isn't exactly my idea of heaven. 석양은 하늘의 그림 같았어요. The sunset was like a painting in the sky. The sunset was like a painting in the sky. 그의 미소는 모든 것이 천국 같게 만들었습니다. His smile made everything feel like heaven. His smile made everything feel like heaven. 그녀에게는 혼자만의 조용한 순간이 천국이었습니다. A quiet moment alone was heaven to her. A quiet moment alone was heaven to her. 그 따뜻한 포옹은 그의 품 안의 천국 같았어요. That warm hug was like heaven in his arms. That warm hug was like heaven in his arms. 저는 이제 방을 나갈게요. I'll exit the room now. I'll exit the room now. 출구 표지판을 찾아보세요. Look for the exit sign. Look for the exit sign. 나가려면 나가기 버튼을 누르세요. Press the exit button to leave. Press the exit button to leave. 출구 문은 왼쪽에 있습니다. The exit door is on your left. The exit door is on your left. 프로젝트에는 출구 전략이 필요합니다. Exit strategy needed for the project. Exit strategy needed for the project. 그들은 재빨리 빠져나갔습니다. They made a quick exit. They made a quick exit. 내일 퇴사 면담이 있어요. I have an exit interview tomorrow. I have an exit interview tomorrow. 비상 출구만 사용 가능합니다. Emergency exit only available. Emergency exit only available. 계속하려면 이 프로그램을 종료하세요. Exit this program to continue. Exit this program to continue. 다음 교차로에서 고속도로를 나가세요. Exit the highway at the next junction. Exit the highway at the next junction. 짐승은 숲에서 큰 소리로 포효했습니다. The beast roared loudly in the forest.
The beast roared loudly in the forest. 마을 사람들은 동굴 속의 짐승을 두려워했습니다. The villagers feared the beast in the cave. The villagers feared the beast in the cave. 용감한 기사가 사나운 짐승과 맞섰습니다. A brave knight faced the fierce beast. A brave knight faced the fierce beast. 그 짐승의 눈은 어둠 속에서 빛났습니다. The beast's eyes glowed in the dark. The beast's eyes glowed in the dark. 사냥꾼들이 이 짐승을 추적했습니다. Hunters tracked the elusive beast. Hunters tracked the elusive beast. 짐승은 들판을 통해 먹잇감을 쫓았습니다. The beast chased its prey through the field. The beast chased its prey through the field. 그 짐승은 안개 낀 산속으로 사라졌습니다. The beast vanished into the misty mountains. The beast vanished into the misty mountains. 수세기에 걸쳐 전해져 온 이야기들이에요. Stories passed down through centuries. Stories passed down through centuries. 수세기 전에는 기사들이 이 땅을 누비곤 했죠. Centuries ago, knights roamed these lands. Centuries ago, knights roamed these lands. 수세기 전에 고대 유물들이 있었어요. Ancient relics from centuries past. Ancient relics from centuries past. 쌍둥이 동생과 나는 뗄 수 없는 사이입니다. My twin brother and I are inseparable. My twin brother and I are inseparable. 쌍둥이는 태어날 때부터 특별한 인연을 공유합니다. Twins share a special connection from birth. Twins share a special connection from birth. 일란성 쌍둥이를 구별하기 어렵습니다. It's hard to tell identical twins apart. It's hard to tell identical twins apart. 쌍둥이는 항상 함께 있어요. Twins are always together. Twins are always together. 쌍둥이 성격은 비슷하거나 다를 수 있습니다. Twin personalities can be similar or different. Twin personalities can be similar or different. 그녀는 조심스럽게 상처를 닦았습니다. She cleaned the wound with care. She cleaned the wound with care. 그의 상처는 꿰매야 했습니다. His wound required stitches. His wound required stitches. 부상에도 불구하고 그녀는 경주를 마쳤습니다. Despite the wound, she finished the race. Despite the wound, she finished the race. 그는 전투 중에 깊은 상처를 입었습니다. He suffered a deep wound in the battle. He suffered a deep wound in the battle. 사고로 인해 상처에 흉터가 남았습니다. The accident left a scar from the wound. The accident left a scar from the wound. 의사는 상처에 항생제를 처방했습니다. The doctor prescribed antibiotics for the wound. The doctor prescribed antibiotics for the wound. 나무는 번개로 인한 상처를 보여주었습니다. The tree showed a wound from lightning. The tree showed a wound from lightning. 그는 간호사가 상처를 닦을 때 움찔했습니다. He winced as the nurse cleaned the wound. He winced as the nurse cleaned the wound. 개의 상처는 빨리 아물었습니다. The dog's wound healed quickly. The dog's wound healed quickly. 감정적인 상처는 치유되는데 시간이 걸렸습니다. The emotional wound took time to heal. The emotional wound took time to heal. 금속은 튼튼하고 내구성이 뛰어납니다. Metal is strong and durable. Metal is strong and durable. 그 차는 금속으로 만들어졌어요. The car is made of metal. The car is made of metal. 그는 헤비메탈 음악을 좋아해요. He likes heavy metal music. He likes heavy metal music. 문 손잡이는 금속이에요. The door handle is metal. The door handle is metal. 금속 조각이 햇빛에 반짝였습니다. The metal sculpture gleamed in the sunlight.
The metal sculpture gleamed in the sunlight. 금속은 밖에 놔두면 녹이 슬 수 있습니다. Metal can rust if left outside. Metal can rust if left outside. 공구함에는 금속 공구가 들어 있습니다. The toolbox contains metal tools. The toolbox contains metal tools. 금속은 전기를 잘 전도합니다. Metal conducts electricity well. Metal conducts electricity well. 그 다리는 금속 빔으로 지지됩니다. The bridge is supported by metal beams. The bridge is supported by metal beams. 열쇠고리는 금속으로 만들어졌어요. The keychain is made of metal. The keychain is made of metal. 정원의 꽃 주위에 곤충이 윙윙거립니다. Insects buzz around flowers in the garden. Insects buzz around flowers in the garden. 어떤 곤충들은 화려한 날개를 가지고 있습니다. Some insects have colorful wings. Some insects have colorful wings. 곤충들은 땅 위를 기어다니고 공중을 날아다닙니다. Insects crawl on the ground and fly in the air. Insects crawl on the ground and fly in the air. 곤충은 농작물 수분에 중요한 역할을 합니다. Insects play a vital role in pollinating crops. Insects play a vital role in pollinating crops. 곤충들은 나뭇잎 위를 기어다닙니다. Insects crawl on leaves. Insects crawl on leaves. 모기는 말라리아와 같은 질병을 퍼뜨립니다. Mosquitoes spread diseases like malaria. Mosquitoes spread diseases like malaria. 나비는 애벌레에서 변태합니다. Butterflies transform from caterpillars. Butterflies transform from caterpillars. 개미들은 역할을 갖춘 조직화된 군집 생활을 합니다. Ants live in organized colonies with roles. Ants live in organized colonies with roles. 다양한 문화권에서 곤충을 먹습니다. Insects are eaten in many cultures. Insects are eaten in many cultures. 반딧불이는 화학물질로 밤을 밝게 합니다. Fireflies light up the night with chemicals. Fireflies light up the night with chemicals. 건강 앱으로 걸음수를 추적합니다. I track my steps using a fitness app. I track my steps using a fitness app. 실시간으로 재고량을 추적합니다. They track inventory levels in real time. They track inventory levels in real time. 과학자는 온도의 변화를 추적합니다. The scientist tracks changes in temperature. The scientist tracks changes in temperature. 회사는 고객 피드백을 추적합니다. The company tracks customer feedback. The company tracks customer feedback. 그녀는 스프레드시트에서 지출 내역을 추적합니다. She tracks her expenses in a spreadsheet. She tracks her expenses in a spreadsheet. 앱은 당신의 소비 습관을 추적합니다. The app tracks your spending habits. The app tracks your spending habits. 우리는 프로젝트의 진행 상황을 추적합니다. We track our progress on the project. We track our progress on the project. 바코드를 사용하여 배송을 추적합니다. They track shipments using barcodes. They track shipments using barcodes. 선생님은 학생 출석을 기록합니다. The teacher tracks student attendance. The teacher tracks student attendance. 그는 좋아하는 스포츠팀의 성적을 추적합니다. He tracks his favorite sports team's performance. He tracks his favorite sports team's performance. 그녀의 노력은 칭찬받아 마땅합니다. She deserves praise for her hard work. She deserves praise for her hard work. 그들은 기여한 만큼 인정받아야 합니다. They deserve recognition for their contributions. They deserve recognition for their contributions. 누구나 존중과 친절을 받을 자격이 있습니다. Everyone deserves respect and kindness.
Everyone deserves respect and kindness. 나는 이 도전을 극복할 것입니다. I will survive this challenge. I will survive this challenge. 그녀는 차 사고를 극복했습니다. She overcame a car accident. She overcame a car accident. 그는 긴 하루를 보낸 후 휴식을 취할 자격이 있습니다. He deserves a break after a long day. He deserves a break after a long day. 그 팀은 그들의 승리를 축하할 자격이 있습니다. The team deserves to celebrate their victory. The team deserves to celebrate their victory. 당신은 행복할 자격이 있습니다. You deserve to be happy. You deserve to be happy. 그녀는 자신을 증명할 기회를 가질 자격이 있습니다. She deserves a chance to prove herself. She deserves a chance to prove herself. 그들은 더 나은 대우를 받을 자격이 있습니다. They deserve better treatment. They deserve better treatment. 학생들은 노력에 대한 인정을 받을 만합니다. The students deserve credit for trying hard. The students deserve credit for trying hard. 그는 그의 업적에 대해 인정받을 자격이 있습니다. He deserves recognition for his achievements. He deserves recognition for his achievements. 그는 하루 동안 핸드폰 없이도 괜찮아요. He can survive without his phone for a day. He can survive without his phone for a day. 그들은 지하실에 숨어 폭풍을 견뎌냈습니다. They survived the storm by hiding in the basement. They survived the storm by hiding in the basement. 우리는 생존을 위해 음식과 물이 필요합니다. We need food and water to survive. We need food and water to survive. 그녀는 수술을 이겨냈습니다. She survived the surgery. She survived the surgery. 우리는 폭염을 버텨냈습니다. We survived the heat wave. We survived the heat wave. 그녀는 독감을 이겨냈습니다. She survived the flu. She survived the flu. 그는 빈곤을 이겨냈습니다. He survived poverty. He survived poverty. 그들은 전쟁을 이겨냈습니다. They survived the war. They survived the war. 그녀는 그림을 그릴 것입니다. She will create a painting. She will create a painting. 그들은 함께 추억을 만듭니다. They create memories together. They create memories together. 그는 음악을 만들 수 있습니다. He can create music. He can create music. 우리는 계획을 세워야 합니다. We must create a plan. We must create a plan. 셰프님이 요리를 만들어 주실 거예요. The chef will create a dish. The chef will create a dish. 영화 제작자들은 재미있는 영화를 만듭니다. Filmmakers create entertaining movies. Filmmakers create entertaining movies. 교사들은 학습 경험을 만듭니다. Teachers create learning experiences. Teachers create learning experiences. 봉사자들은 사회적 변화를 이끌어냅니다. Volunteers create social change. Volunteers create social change. 디자이너들은 혁신적인 디자인을 만듭니다. Designers create innovative designs. Designers create innovative designs. 그들은 새로운 기술을 개발합니다. They create new technologies. They create new technologies. 당신이 좋아하는 노래를 선택하세요. Please select your favorite song. Please select your favorite song. 오늘 밤 볼 영화를 선택하세요. Please select a movie to watch tonight. Please select a movie to watch tonight. 사용자 이름을 선택하세요. Please select a username. Please select a username. 선호하는 언어를 선택하세요. Select your preferred language.
Select your preferred language. 버스 좌석을 선택하세요. Please select a seat on the bus. Please select a seat on the bus. 피자에 올릴 토핑을 선택하세요. Select a topping for your pizza. Select a topping for your pizza. 새 휴대폰 케이스의 색상을 선택하세요. Select a color for your new phone case. Select a color for your new phone case. 도서관에서 책을 선택하세요. Select a book from the library. Select a book from the library. 플레이할 게임을 선택하세요. Select a game to play. Select a game to play. 다음 휴가 목적지를 선택하세요. Select a destination for our next vacation. Select a destination for our next vacation. 질문하는 것을 주저하지 마세요. Do not hesitate to ask questions. Do not hesitate to ask questions. 그는 대답하기 전에 망설이기 시작했습니다. He began to hesitate before answering. He began to hesitate before answering. 그녀는 주저하지 않고 도움을 주었습니다. She didn't hesitate to help. She didn't hesitate to help. 저에게 주저하지 말고 전화 주세요. Don't hesitate to call me. Don't hesitate to call me. 결정을 내리기가 망설여집니다. I hesitate to make a decision. I hesitate to make a decision. 그들은 벼랑 끝에서 머뭇거립니다. They hesitate at the edge of the cliff. They hesitate at the edge of the cliff. 우리는 어려울 때 주저해서는 안 됩니다. We shouldn't hesitate in times of need. We shouldn't hesitate in times of need. 그는 말하는 것을 주저할 수 있습니다. He might hesitate to speak up. He might hesitate to speak up. 그녀는 인터뷰 중에 망설이는 경향이 있습니다. She tends to hesitate during interviews. She tends to hesitate during interviews. 주저하지 말고 여러분의 생각을 공유하세요. Don't hesitate to share your thoughts. Don't hesitate to share your thoughts. 나는 당신에게 내 사랑을 선언합니다. I declare my love for you. I declare my love for you. 그는 자신의 결백을 선언할 것입니다. He will declare his innocence. He will declare his innocence. 그들은 내일을 휴일로 선언했습니다. They declared tomorrow as a holiday. They declared tomorrow as a holiday. 그녀는 사임을 선언했습니다. She declared her resignation. She declared her resignation. 우리는 회의 개회를 선언합니다. We declare the meeting open. We declare the meeting open. 그는 결국 중단을 선언했습니다. He finally called a halt. He finally called a halt. 그들은 승리를 선언합니다. They declare victory. They declare victory. 그는 파산을 선언했습니다. He declared bankruptcy. He declared bankruptcy. 이제 두 분을 부부로 선언합니다. I now pronounce you man and wife. I now pronounce you man and wife. 나는 그에게 절교를 선언했습니다. I declared we were through. I declared we were through. 나는 아픈 척했습니다. I pretended to be sick. I pretended to be sick. 그는 자는 척했습니다. He pretended to be sleeping. He pretended to be sleeping. 그녀는 행복한 척했습니다. She pretends to be happy. She pretends to be happy. 우리는 모르는 척했습니다. We pretended not to know. We pretended not to know. 그는 내 말을 못 들은 척했습니다. He pretended he couldn't hear me. He pretended he couldn't hear me. 그는 관심 없는 척합니다. He pretends not to care. He pretends not to care.
그녀는 바쁜 척합니다. She pretends to be busy. She pretends to be busy. 그들은 부자인 척합니다. They pretend to be rich. They pretend to be rich. 그는 용감한 척합니다. He pretends to be brave. He pretends to be brave. 더 이상 척하지 맙시다. Let's not pretend anymore. Let's not pretend anymore. 그녀는 수학에 어려움을 겪고 있습니다. She struggles with math. She struggles with math. 그들은 생계 유지를 위해 고군분투합니다. They struggle to make ends meet. They struggle to make ends meet. 그는 시험 준비로 어려움을 겪고 있습니다. He struggles with preparing for the exam. He struggles with preparing for the exam. 우리는 해결책을 찾기 위해 노력합니다. We struggle to find a solution. We struggle to find a solution. 팀은 의사소통에 어려움을 겪습니다. The team struggles with communication. The team struggles with communication. 우리는 문제 해결을 위해 함께 노력합니다. We struggle together to solve the problem. We struggle together to solve the problem. 그들은 서로를 이해하기 어려워합니다. They struggle to understand each other. They struggle to understand each other. 그녀는 영어로 말하기 위해 애쓰고 있습니다. She struggles to speak English. She struggles to speak English. 회사는 경쟁력을 유지하기 위해 고군분투하고 있습니다. The company struggles to stay competitive. The company struggles to stay competitive. 우리는 시간 관리에 어려움을 겪고 있습니다. We struggle with time management. We struggle with time management. 우리는 새로운 장소를 답사합니다. We explore new places. We explore new places. 그는 동굴을 탐험합니다. He explores the cave. He explores the cave. 그녀는 우주를 탐험하고 싶어 합니다. She wants to explore space. She wants to explore space. 우리는 정글을 탐험했습니다. We explored the jungle. We explored the jungle. 그들은 도시를 답사하고 있습니다. They are exploring the city. They are exploring the city. 나는 바다를 탐험합니다. I explore the ocean. I explore the ocean. 그녀는 과학을 탐구합니다. She explores science. She explores science. 우리는 문화적 차이를 탐구합니다. We explore cultural differences. We explore cultural differences. 그는 자신의 감정을 탐구합니다. He explores his feelings. He explores his feelings. 우리는 숲을 탐험할 것입니다. We will explore the forest. We will explore the forest. 그는 저를 놀라게 했습니다. He astonished me. He astonished me. 저는 그녀의 실력에 놀랐습니다. I was astonished by her skills. I was astonished by her skills. 그들은 그의 이야기에 놀랐습니다. They were astonished at his story. They were astonished at his story. 저는 그의 성과에 놀랐습니다. I was astonished by his achievements. I was astonished by his achievements. 우리는 결과에 놀랐습니다. We were astonished by the results. We were astonished by the results. 그는 그녀의 반응에 놀랐습니다. He was astonished by her reaction. He was astonished by her reaction. 그녀는 그의 결단력에 놀랐습니다. She was astonished by his determination. She was astonished by his determination. 사람들은 그의 지식에 놀랐습니다. People were astonished by his knowledge. People were astonished by his knowledge. 그의 변화에 모두가 놀랐습니다.
Everyone was astonished by his transformation. Everyone was astonished by his transformation. 저는 그의 속도에 놀랐습니다. I was astonished by his speed. I was astonished by his speed. 실망시켜드려 죄송합니다. I'm sorry for disappointing you. I'm sorry for disappointing you. 그 영화는 실망스러웠습니다. The movie was disappointing. The movie was disappointing. 부모님을 실망시키고 싶지 않아요. I don't want to disappoint my parents. I don't want to disappoint my parents. 저는 그의 연기에 실망했습니다. I was disappointed with his performance. I was disappointed with his performance. 아이들을 실망시키지 않으려고 노력하고 있어요. I'm trying not to disappoint the children. I'm trying not to disappoint the children. 나는 당신의 기대를 저버리지 않았어요. I didn't disappoint your expectations. I didn't disappoint your expectations. 그녀는 절대 나를 실망시키지 않습니다. She never disappoints me. She never disappoints me. 그는 실망하지 않으려고 최선을 다했습니다. He did his best not to be disappointed. He did his best not to be disappointed. 당신을 실망시키고 싶지 않아요. I don't want to disappoint you. I don't want to disappoint you. 그녀의 결정은 많은 사람들을 실망시켰습니다. Her decision disappointed many people. Her decision disappointed many people. 그는 사람들을 끌어들이는 능력이 있습니다. He has the ability to attract people. He has the ability to attract people. 그 광고는 고객들을 끌어모았습니다. The advertisement attracted customers. The advertisement attracted customers. 이 제품은 관심을 끌었습니다. This product attracted attention. This product attracted attention. 예술은 많은 사람들의 관심을 끕니다. Art attracts many people's attention. Art attracts many people's attention. 멋진 풍경이 관광객의 눈길을 사로잡습니다. The stunning scenery attracts tourists. The stunning scenery attracts tourists. 그녀의 미모는 많은 사람들의 관심을 끌었습니다. Her beauty attracted many people's attention. Her beauty attracted many people's attention. 매년 많은 관광객을 끌어들입니다. It attracts many tourists every year. It attracts many tourists every year. 그의 작품은 사람들의 관심을 끌었습니다. His work attracted people's attention. His work attracted people's attention. 맛있는 음식으로 눈길을 끌었습니다. I drew attention with delicious food. I drew attention with delicious food. 좋은 음악은 듣는 사람을 매료시킵니다. Good music attracts listeners. Good music attracts listeners. 당신의 성공을 축하합니다. Let's celebrate your success. Let's celebrate your success. 우리의 우정을 축하합니다. Congratulations on our friendship. Congratulations on our friendship. 그녀의 졸업을 축하합니다. Congratulations on her graduation. Congratulations on her graduation. 두 사람의 결혼을 축하합니다. Congratulations on their marriage. Congratulations on their marriage. 우리는 함께 당신의 생일을 축하합니다. We celebrate your birthday together. We celebrate your birthday together. 우리는 기념일을 축하합니다. We celebrate the anniversary. We celebrate the anniversary. 당신의 존재만으로도 축하할 가치가 있습니다. It's worth celebrating just your existence. It's worth celebrating just your existence. 우리는 새해를 축하합니다. We celebrate the new year. We celebrate the new year. 지금 이 순간을 함께 축하합시다. Let's celebrate this moment together.
Let's celebrate this moment together. 당신의 새로운 시작을 축하합니다. Congratulations on your new start. Congratulations on your new start. 우리는 폭발 소리를 멀리서도 들었습니다. We heard the explosion from afar. We heard the explosion from afar. 작은 폭발로 인해 큰 소음이 발생했습니다. The small explosion caused a loud noise. The small explosion caused a loud noise. 폭발로 인해 극심한 불안감이 생겼습니다. The explosion caused intense anxiety. The explosion caused intense anxiety. 그는 폭발에 대한 경고를 무시했습니다. He ignored the warning about the explosion. He ignored the warning about the explosion. 폭발로 모두가 깜짝 놀랐습니다. The explosion startled everyone. The explosion startled everyone.